Ako voliš kombinaciju banana i kikiriki putera, ostani do kraja jer ćeš se oduševiti. Ljudi, gledajte samo ovu teksturu. Ozbiljno vam kažem, ovaj cheesecake sa bananom i kikiriki puterom je nešto što ne smete da propustite. Zaprati kanal ako voliš jednostavne i proverene recepte, a mi odmah krećemo. Prvo pravim podlogu. Potrebno mi je oko 200 g mlevenog keksa u koji dodajem oko 20 ml mleka i 80 g otopljenog maslaca. Mleko dodajem da podloga ne bi bila previše prhka i da se ne mrvi kada budem sekla. Sve ovo dobro izmesim rukom dok ne dobijem ovako kompaktnu smesu koja se lako oblikuje. Tu smesu zatim stavljam na dno kalupa, prečnika 19 cm i rukom je lepo utiskujem da svuda bude ravnomerno. Ovo sada ide u frižider dok pravimo fil. 2 zrele banane prvo iznječim viljuškom, mada možete slobodno koristiti i mikser ako vam je lakše. Te banane zatim prebacujem u činiju i dodajem 100 g šećera u prahu. Zatim 200 g krem sira, 1 kašičicu vanile i 120 g kikiriki putera. Ako volite domaću varijantu kikiriki putera, na mom kanalu imate i video kako da ga napravite sami. Sve ovo dobro izmiksam dok ne dobijem gladak i kremast fil. Sada posebno umutimo 200 ml slatke pavlake. U tu pavlaku dodajem fil od banana i sve kratko sjedinim. Pošto je fil od banana malo ređi, dodajem i želatin. U 50 ml vode potopim 10 g želatina i ostavim da nabubri. Zatim ga kratko zagrejem na ringli samo dok se istopi i odmah skidam sa ringle. Dodajem ga u fil i još malo mutim mikserom i fil je gotov. Sada fil sipam preko podloge od keksa. Lepo poravnam i nosim u frižider dok pripremamo glazuru. Za glazuru na pari otapam 100 g bele čokolade sa 50 ml slatke pavlake. Čim se sve sjedini, skidam sa pare i miješam još oko 2-3 minute da se malo prohladi. Zatim je ravnomerno prelivam preko torte. Tortu vraćam u frižider na nekoliko sati, a najbolje je da prenoći. Tada se savršeno stegne i ukusi se baš lepo povežu. Sutradan sam tortu ukrasila sa malo umućenog šlaga, bananom i keksom, ali to je potpuno opciono. Možete ostaviti i potpuno jednostavno. Vidite kako se lepo seče, a ukus je predivan. Hvala vam puno što ste gledali. Ako vam se recept dopao, zapratite kanal, pišite mi u komentarima kako vam se čini ova kombinacija i da li planirate da je isprobate. Vidimo se u sljedećem videu. Prijatno!